Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хирӗҫ ҫул ҫине тухни тата ӳсӗрле руль умне ларни – ку ҫул ҫинчи аварисен тӗп сӑлтавӗ. Хальлӗхе вӗсен шучӗ пӗлтӗрхинчен сахалрах. Камерӑсем йӑлтах кураҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ вӑхӑтӗнче шкул пӗтерекенсен те, тӗрӗслев ирттерекен вӗрентекенсен те йӗркене пӑсма юрамасть. Атӑл леш енне ҫул уҫӑ. Паян юханшыв портӗнчен трамвайсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Чӑвашавтодор предприяти панкрута тухнӑ тесе йышӑннӑ. Ӑна пӗлтӗрех аукциона кӑларнӑччӗ. Анчах та конкурс ҫӗнтерӳҫи хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлайман. Иккӗмӗш хут ирттернӗ аукциона вара хутшӑнас текенсем пулман. Чӑвашавтодорӑн пысӑк парӑмӗсем тата пурнӑҫа кӗртмен контрактсем пур. Правительство ҫуртӗнчи предприятие йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре тата Чӑвашавтодора ӗҫлекен 800 ытла ҫын шӑпине сӳтсе яврӗҫ. Лару-тӑру 2014-мӗш ҫулта йывӑрланнӑ. Банксем кредит линисене хупса парӑма тӳлесе татма ыйтнӑ. Чӑвашавтодор ҫулталӑкра вӑтамран 10-15 миллион тенкӗ тупӑш илсе тӑнӑ. Банксене вара пӗр миллиарда яхӑн тӳленӗ. Ҫавна май активсем тата ҫаврӑнӑшри укҫа-тенкӗ палӑрмаллах чакнӑ. Предприятин 2 миллиард тенкӗпе танлашакан контрактсем те пулнӑ. Ясна этноэкологи комплексӗ, Шупашкар пилӗкҫуллӑх паркӗ, Айхи проспекчӗн ҫул-йӗр строительстви, кӗперсен юсавӗ. Ӗҫсене вара ҫав-ҫавах пурнӑҫламан. Укҫа-тенке вара федераци бюджетне тавӑрнӑ. Халӗ предприяти парӑмӗ 570 миллион тенкӗпе танлашать. 11 объектра контрактсене пурнӑҫа кӗртмен. Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин каланӑ тӑрӑх, предприяти ӗҫӗ-хӗлӗнче унччен те йӗркене пӑснӑ. Пурлӑхпа укҫа-тенке тӗрӗс мар шута илнӗ тӗслӗхсем пулнӑ. Правительствӑн вице-премьерӗ Михаил Резников палӑртнӑ тӑрӑх, Предприятие ҫӗнӗ генеральнӑй директор килни те лару-тӑрӑва лайӑхлатман. Пӗчӗк контрактсене тупӑшлӑ мар тесе пурнӑҫлама килӗшмен. Арбитраж сучӗ вара предприяти укҫа-тенкин 80 процентне пӗр кредит организацине парӑмсене саплаштарма памалла тунӑ. Ҫапла вара халӗ Чӑвашавтодор тупӑшӗ кредит тӳлеме каять. Перекет банкӗн элчи Владислав Гольцев каланӑ тӑрӑх, вӗсем предприятипе килӗшӳ те тунӑ. Анчах ҫул-йӗр организацийӗ ӑна пурнӑҫламан. Халӗ вара банк Чӑваш Ен Правительствине 230 миллион тенкӗ парӑма ҫӗнӗ инвестора ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен сутма ыйтать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, унчченхи ӗҫлев килӗшӗвӗсене пӑрахӑҫласа ҫӗнӗ контрактсем шырани хаклӑ вӑхӑта илет. Кашнийӗ яваплӑха пӗр-пӗрин ҫине куҫарма хӑтланни те вырӑнсӑр. Чӑвашавтодорӑн дебиторӗсем парӑма тавӑрса паччӑр тесен малтан тунӑ ӗҫсен тӗрӗслевне ирттермелле. Хальлӗхе тӑватӑ муниципалитет ҫеҫ пурнӑҫланӑ ӗҫсен актне тӗрӗсленӗ. Конкурс управляющийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, татса парайман ыйтусене судра пӑхса тухӗҫ. Раҫҫейри хими комплексӗн йывӑрлӑхӗсем тата малашлӑхӗ, экономика ӳсӗмӗ ятпа Ҫӗнӗ Шупашкарти Химпром предприятире канашлу иртрӗ. Унта Иван Моторин премьер-министр, Раҫҫей Думин комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков тата Раҫҫей промышленноҫ министерствин яваплӑ ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Иван Моторин паян республикӑра хими отраслӗ кал-кал аталанса пынине палӑртрӗ. Тулаш суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗн 65 проценчӗ шӑпах ҫак тытӑм туса кӑларакан продукци. Анчах ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Калӑпӑр, оборудование ҫӗнетмелле, ҫӗнӗ технологисем хута ярасси, кадрсене сыхласа хӑварасси, хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси. Паян хими промышленноҫӗ умӗнче ҫакӑн пек тӗллевсем тӑраҫҫӗ. Химпром хӑш-пӗр тавар тӗлӗшпе Раҫҫейрен конкурентсене кӑларма пултарнӑ. Европа тата Ази рынокӗнче ют ҫӗршывсемпе ӑнӑҫлӑ тупӑшать вӑл. Кунта халӗ водород перекисӗ кӑларакан линие ҫӗнетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ хими хутӑшӗсем тума пуҫласшӑн. Пӗр миллиард тенкӗлӗх инвестици проекчӗ хатӗр. Ӑна пурнӑҫа кӗртсен тепӗр 120 хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Анатолий Аксаков Волгоградри Химпром панкрута тухнӑ май унти технологисене Ҫӗнӗ Шупашкара куҫарма сӗнчӗ. Анчах та тӗрлӗ банксене 8 миллиард тенкӗ парӑма кӗрсе кайнӑ предприяти кирлех-ши пире? Ҫитменнине Волгоградри завод тахҫанах ӗҫлемен пирки оборудовани те тутӑхса юрӑхсӑра тухма пултарнӑ, теҫҫӗ специалистсем. Хими производствинче кивӗ те юсавсӑр оборудованипе усӑ курни хӑрушӑ пулни каламасӑрах паллӑ. Иван Моторин хальлӗхе Волгоградри завода Чӑваш Ене куҫарасси пирки патшалӑх шайӗнче нимӗнле калаҫу та пулманнине палӑртрӗ. Хими производстви пирки унашкал васкавлӑ йышӑну тума юрамасть. Волгоградран сӗнӳ килес пулсан вара правительство йӑлтах тӗплӗ тӗрӗслӗ, халӑхпа сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ йышӑну тӑвӗ. Правительство ҫыхӑнӑвӗн ӗҫченӗсемпе ветеранӗсем паян тав сӑмахӗсемпе саламсем йышӑнчӗҫ. Ҫӗршыври регионсене тата халӑхсем хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетес ӗҫре ҫак тытӑм питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Кун пирки уява хутшӑннӑ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та каларӗ. Правительство ҫыхӑнӑвӗ патшалӑхри чи пӗлтерӗшлӗ те шанчӑклӑ тытӑм шутланать. Ӑна йӗркеленӗренпе 85 ҫул ҫитрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче те, хальхи саманара та чи яваплӑ, синкерлӗ, хӑрушӑ самантсенче ҫак служба чылай йывӑрлӑхра ҫӑлса хӑварнӑ. Уяв ячӗпе йӗркеленӗ пухура кӑтартнӑ кинофильм ҫакна яр уҫҫӑн кӑтартса пачӗ. Ӑна НКВД ӗҫченӗсем йӗрлесе тӑнӑ. Ҫӗршывра йывӑр лару-тӑру пулин те пирӗн влаҫ ертӳҫисем информацие тӗнчери кирек хӑш кӗтесӗнче те калама пултараҫҫӗ. Вӑрттӑн информацие никам та пӗлмӗ. Михаил Игнатьев тытӑмра тӑрӑшакансене оперативлӑ та ҫӳллӗ шайра ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Чи лайӑх ӗҫченсем ведомство наградисене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Кӑҫалхи 5 уйӑхра пӗлтӗрхипе танлаштарсан аварисен йышӗ 11% чакнӑ. Анчах кашни саккӑрмӗш инкек водительсем ӳсӗр пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫу уйӑхӗнче вара кун пек тӗслӗхсем уйрӑмах йышлӑ. 507 авари, 651 аманнӑ ҫын. Ку 5 уйӑхри кӑтарту. Чи хӑрушӑ аварисем машинпа хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухнипе пулнӑ. Каҫӑсенче ҫынна таптанӑ тӗслӗхсем 17% чакнӑ. Ҫу пуҫланнӑ май вара транспорт ҫаврӑнса ӳкнӗ тӗслӗхсем ӳснӗ. 26 инкекре сакӑр водитель ӳсӗр пулнӑ, вунӑ ҫын вилнӗ. Ядринский районта ир-инкек умӗккисем иртнисем пӗр дорожно-транспорт происшествийӗсенче ӗнтӗ хозяинсемпе пӗрле ӗҫе килӗшеҫҫӗ, машина угонять тӑваҫҫӗ те, ҫавӑнтах опрокидни хыҫҫӑн иккӗн кӑна тата виҫҫӗн аманнӑччӗ. Порецкий районта ҫавӑн пекех тракторпа ӳпӗнсе кайнӑ хыҫҫӑн икӗ ҫын вилнӗ. Журналистсем Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗн ывӑлӗн айӑпӗпе пулнӑ аварие те уҫӑмлатма ыйтрӗҫ. Протоколсене ҫырнӑ, айӑпланакансем саккунпа килӗшӳллӗн явап тытӗҫ, хутсене суда тӑратнӑ, терӗ республикӑн тӗп автоинспекторӗ. Ҫавӑнпа та личный состав пирӗн населить тӑваҫҫӗ ҫак инкексене ирттерсессӗн ытларах пӑхас килет ашшӗ-амӑшсене. Ҫавӑнпа та хӑшта ҫӳреҫҫӗ вӗсен ачисем, мӗнле юлташсемпе дружить тӑваҫҫӗ, мӗнле машинӑсемпе вӗсем ҫӳреҫҫӗ. Ҫакна пула пӑхсассӑн ӗнтӗ ҫак инкексене упрама пулать. Ҫӗртме уйӑхӗнче республикӑра пысӑк уявсем йышлӑ. Ҫавӑнпа та ҫулҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсен уйрӑмах сыхӑ пулма тивет. Ҫул йӗркине пӑсакансене асӑрхаттарма вӑрттӑн патрульсем малалла пулӗҫ. Автоинспекци ӗҫченӗсем ҫак ӗҫе федераци ҫулӗ ҫинче те йӗркелесшӗн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов. Пӗр енчен тепӗр енне 20 минутра Шупашкар портӗнчен юханшыв трамвайӗсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Халӗ Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнчи пляжа та, Сосновкӑна та кӗске вӑхӑтра ҫитме пулать. Уҫӑ сывлӑшра тавралӑхпа киленсе куллен халӗ кашниех Атӑл леш енне кайса килме пултарать. Автобуспа маршруткӑпа ҫеҫ мар, юханшыв трамвайӗпе те. Ирхи тӑхӑр сехетрен пуҫласа каҫхи ҫичченех трамвайсем ҫынсене илсе ҫӳрӗҫ. Билет хакне бюджетран саплаштарма хула хыснинчен 1 миллион та 700 пин тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫавӑнпа та вӑл 200 тенкӗ мар, 65 тенкӗ тӑрать. Ачасен билечӗсем ҫурма хак. Вӗсем ачасем билечӗпе пиллӗкрен вунӑ ҫула ҫитнӗ ачасем усӑ курма пултараҫҫӗ. Пиллӗке ҫитмен ачасем укҫасӑрах каҫса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр юханшыв транспорчӗпе 27 пин пассажир усӑ курнӑ. Кӑҫал тата нумайрах пуласса шанаҫҫӗ. Пӗтӗмпе Атӑл леш енне ҫынсене турттарма тӑватӑ карап уйӑрнӑ. Хӑрушсӑрлӑх енчен вӗсем ҫирӗп, шыв ҫине тухма хатӗр. Специалистсем вӗсене куллен тӗрӗслеҫҫӗ, кашни пилӗк ҫулта тӗпрен юсаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне карап ҫинче путасран ҫӑлакан ункӑсем, ятарлӑ латчиксем, ҫӑлӑнмалли жилетсем вырнаҫтарнӑ. Кашни пӳлӗмрех видеосӑнав камерисем лартнӑ. Карапсем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫласа авӑн вӗҫӗчченех ҫӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Усӑ курнӑ батарейкӑсене нумайӑшӗ ҫӳп-ҫап витрине е урама кӑларса пӑрахать. Унти сиенлӗ япаласем ҫинчен вара тавралӑха, ҫын сывлӑхне витӗм кӳреҫҫӗ. Сӑмахран, пӗр батарейка 400 литр шыва тата 20 километр тӑпрана варалать. Ҫакна шута илсе ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Шупашкарта ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче усӑ курнӑ батарейкӑсене пуҫтараҫҫӗ. Экологи акцине Пӗтӗм тӗнчери ҫут ҫанталӑк кунне халалланӑ. Усӑ курнӑ батарейкӑсене ирхи вунӑ сехет ҫурӑран пуҫласа 15 сехетчен йышӑнӗҫ. Кунашкал акци тӗп хулара юлашки хут ака уйӑхӗнче иртнӗ. Ун чухне йӗркелӳҫӗсем 100 килограма яхӑн батарейка пуҫтарнӑ. 11-мӗш класс пӗтерекенсемшӗн паян черетлӗ экзамен. Вӗсем математикӑпа пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ экзамен мӗнле иртнине сӑнав центрӗнчи компьютерсем урлӑ курчӗ. Кашни ачана кураҫҫӗ, кашни аудиторие сӑнаҫҫӗ. Вӗсен тивӗҫӗ патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем мӗнле иртнине тимлесси. Шупашкарти сӑнав центрӗнче вун-вун компьютер кашни умӗнчех ятарласа пӗлӳ илнӗ специалистсем. Кӑҫалтан экзамен мӗнле иртни пирӗн республикӑра та онлайн мелӗпе сӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ уҫӑ та тӗрӗс иртет теме ҫирӗппӗнех пултаратпӑр. Хамӑр республикӑра пӑхса тӑнисӗр пуҫне пире тата интернет тӑрӑх ытти регионсенче те сӑнаса тӑраҫҫӗ, пӑхса тӑраҫҫӗ. Вӗсене эпир пӗлместпӗр, хӑш регионсем пӑхаҫҫӗ пире, хӑш мӗнле ҫынсем пире сӑнаса тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсене пурне те шифрланӑ. 4 сехете яхӑн пӗр тапранмасӑр ачасем экзамен мӗнле ҫырнине Ирина Игряшова тимлӗн сӑнать. Кӑҫал ӑна ҫакӑн пек тивӗҫ лекнӗ. Эпӗ ку ӗҫе савӑнсах йышӑнтӑм. Пирӗн республикӑра 15 ҫул единый госэкзаменсем пыраҫҫӗ. Мана питӗ интереслӗ ачасем экзамен хушшинче, экзамен вӑхӑтӗнче хӑйсене мӗнле тытни, мӗнле вӗсем заданисене мӗнле пурнӑҫлани маншӑн питӗ интереслӗ пулчӗ. Аудиторисенче хӑш чухне операторсем курӑнманни е пӗр ача патне харӑсах икӗ оператор пынисене курсан эпир телефонпа шӑнкӑравласа ҫав ун пек пыма юраманнине асӑрхаттарма пултаратпӑр. Ачасен вара шпаргалкӑпа усӑ курма, пӗр-пӗринпе калаҫма телефон илсе кӗме юрамасть. Йӗркене пӑсакансене экзаменран кӑларса яраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне ҫакӑн пек 38 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вырӑс чӗлхи экзаменӗ вӑхӑтӗнче ҫеҫ 5 ача йӗркене пӑснӑ. Ҫак йӗркене пӑснин хакӗ питӗ пысӑк. Аттестат илменни, кӑҫал илменни, кайран тепӗр ҫул тепӗр хут ҫак экзамене хатӗрленсе памалли вӑл ачашӑн та, ашшӗ-амӑшӗшӗн те ҫав тери ҫӑмӑл япала мар пуль тесе шутлатӑп. Асӑрханӑр, экзамен йӗркине ан пӑсӑр тархасшӑн. Экзамене йывӑр мар, пурте лайӑх вӗреннӗ пулсассӑн, йӗркеллӗ вӗреннӗ пулсан ҫак экзамене пурте ӑнӑҫлӑ пама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Ӗҫ ҫын пурнӑҫӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ тет Шупашкарти электроаппаратура завочӗн стан операторӗ Геннадий Михайлов. Вӑл аталанма, ҫемьене тӑрантма тата мӗнпур ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме май парать. Ун сӑмахӗпе вара килӗшмесӗр тӑма май ҫук. Шӑпах хӑй профессине юратни ӑна ӗҫ ҫыннине Раҫҫей Федерацийӗн хисеплӗ машиностроителӗ ят илме пулӑшнӑ. Геннадий Михайлов Шупашкарти электроаппарат заводне 1981 ҫулта килнӗ. Шӑп 30 ҫул каялла вара ҫак станцин умне тӑнӑ. Техникӑн авариллӗ юсавӗ пӗрре те пулман ҫак тапхӑрта. Эппин стан умӗнче яваплӑ та тӗплӗ ҫын. Геннадий Михайлов пысӑк класлӑ специалист пулнине вара ӗҫтешӗсем ҫеҫ мар, унӑн мӑшӑрӗ те ҫирӗплетме хатӗр. Ӗҫ унӑн чи малтанхи вырӑнта. Вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ, хӑйӗн ӗҫӗшӗн яваплӑ ҫын. Питӗ тӑрӑшуллӑ. Мӗн хушнине яланах вӑхӑтра пурнӑҫласа пырать. Мая Михайлова хӑй те 4 ҫул каялла пенсие тухсан кунта куҫнӑ. Шлифовщик пулса ӗҫлет халь. Геннадий Сергеевич мӑшӑрӗшӗн ӗҫре те тӗрев. Час-часах чертежсем вулама пулӑшать. Хӑй вара ҫакна ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлать. Стан умӗнче куҫ хупса та ӗҫлеме пултарать. Ӗҫлеме пурте пултараҫҫӗ. Если вот математикӑна пӗлеҫҫӗ пулсассӑн. Теприсем вот пӗр ученик пулчӗ мар. Эпӗ ӑна уйӑх хушшинче ним тума та вӗрентем мар. Вӑл детсан меня тума анчах вӗрентӗ. В основном молодежь, ҫамрӑксем питӗ хӑвӑрт ӑнланаҫҫӗ. Шӑпах ҫамрӑксене вӗрентесси халӗ хӑйӗн тӗп тивӗҫӗ тесе шутлать Геннадий Михайлов. Рабочи пулас текенсен йышӗ ӳсессе шанать. Ӗҫчен, чӑтӑмлӑ тата яваплӑ пулсан вара награда та, хисеп те кашнин патне ҫитӗ, тет Раҫҫейӗн хисеплӗ машиностроителӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.